Mani ma d-tebqa rakum, msarxa ɛlikum. Awi-d ɣak, ibda. Merḥba bikum. Nesra i lferqa n Benɛman, aɣennij-a wanni qqan-as Ad ariɣ deg weẓru. Mara d uri deg ucarr, awd iqa ad iraḥ. D uri deg waman, ad iraḥ. D uri deg ijdi, ad iraḥ. Walakin mara d uri deg weẓru, itɣima fuerte. Itɣima dinni i rebda. Man lhadaf s Awi-d ɣak? Man lhadaf s Awi-d ɣak ag Saɛid Lfar? Nazzu ad nari ra n ci deg uẓru, ḥuma nejj rimɛat-nneɣ i rebda. Merḥba bikum. مساء الخير عبد الحميد عزرقان، أهلا وسهلا. بوتكمانتي عمران، عليكم السلام ورحمة الله، مرحبا بكم. Ɣarneɣ lqanat-nkum Rras TV, lbarnamaj Awi-d ɣak. Wenni wa t-issinin, neqqar-akum lbarnamaj Awi-d ɣak, netta, yeɛni, ccɣer-ines itɛerra daynit, yaɛsa arifi, d wengit d arifit. Li'anna necni d arifi, nazzu a s-nini i ddunit, qa necni neǧǧa, neǧǧa, ɣarneɣ lhuwiya-nneɣ, ɣarneɣ yaɛs-nneɣ, ɣarneɣ iḍennaṭ-nneɣ, ɣarneɣ nnhar-nneɣ, ɣarneɣ ra tučča-nneɣ. أهلا وسهلا منيب القاضي، أسعد الله مساءكم. محمد عبد الله، azul, la ccek ɣar-k ayyuz, merḥba bik. Ɣir acku ntefka waha, ma tɛiz neqqar-akum belli tučča ɣarneɣ amerqi ag ijj n lharam zi lahram n liɛlam amaziɣi, Muṣṭafa Lbuziyani. Man tsaɛat? Ar 9:30, أهلا وسهلا. رشيد أغدار، azul. سهام أحمد، مساء الخير للجميع. مرحبا بنا ستيما مع عثمان سالوسي نتقاس، azul، أهلا وسهلا. Azul, rami nesteqsa ges, neqqa, yeɛni, zeggur, nic, qa ɣak di ɣeddi, ijj n ssram-inu, zeggur, azul, zeggul. Di L, d R, rebɛa ssaɛat, ɛla ḥsab ttaqafat, tenbeddar-d, walakin rubbama ɣa ccin teḥrir neɣ nitni, ɛada lfeqr lustad Aḥmed Belɛici, gi ssaɛt-a nnaneɣ-d, awal awniti, gi Facebook-ines, في السجن. ولتجزئة الوقت يلجأ السجين إلى إعادة عد الزليجات. هزلت، والحالة هذه مع كورونا. يلجأ البعض إلى عد حبات العدس. عدست. Irɛjeb lustad Aḥmed Belɛici. Idan, ma tɛiz neqqar-akum, nexs-as ɣa ipartaji, neqqar-as a weddi Allah yerḍa ɛlik. Tarbeḥ lḥasanat, ili tɛawed-as. Aya weddi. Dayma bzaf n ṭṭuruq bzaf. Illa ṣḥab lḥasanat, la d-yini qqar-akum ddunya hani ɣur teqniḍ ci qabil, neqqar-akum merḥba bikum. Si Aḥmed nak partager. Azul acarrif, Med Anwal. Ifiran ɛedran. Yeɛni mas'ala tawani ṣafi faqaṭ, bac ad nebda, Saɛid Lfar, d waran iɛdan, nga ijj n lbarnamaj, fi lḥaqiqa, qqan-as لقي استحسانا. Yeɛni, yusa-kum-d ifsus xer xaḍaḍ. Nni ma xti-d gi ttilifun, nni ma xti-d gi lmubacir, nni ma xti-d gi lxaṣ, Allah yerḍa ɛlikum. Maca nec men beɛd as gaɣ ijj useqsi xay Saɛid, li'anna lbarnamaj ɛra neẓri-t yekmer ca n 10000 n yiwdan, walakin iwweḍ isqaqeb di wura ɣa ci n 22000 yiwdan. Rraqm wa nec wa ssineɣ wac d aɛebbaḥ, wac ɛiyyan, wac ixeṣṣ a nɣa cway, wac ixeṣṣ-akum kenniw, lmutatabbiɛin, qad kenniw trad as qareb, da qqar-akum, yeɛni tgem ci ḥaja n partage mukta, wallah ma ssneɣ, walakin xay Saɛid, mbeɛd as gaɣ fi riwayati. Negg lbarnamaj awniti ma tɛiz lmuxtwari, rraqm, yeɛni lqanat 003467 545 740. Ngi-t ḥuma ad temsawaḍem, li'anna lbarnamaj maci ad nesder ɣa ci lmuṭalaɛa, ci n ḥedd, amu xas qqan, amu xas qqan temsafaḍ. La, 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 la. Yeɛni xay Saɛid, amu xinna netta g wawar-ines, simat-nni iɛdan. Yeɛni awi-d ɣak, ict-ines, ict-inek, ict-inek, zeɛma, kur ijjen mu xas qqan i wawaren g Arrif. Li'anna di Iqebbaren ɣarneɣ aṭas. Imukan aṭas. Kur ijjen mu xas iqqa, ssmana-nni, nhar-a, awaḥet a nari g uẓru, s lɣa-nneɣ, s wawar-nneɣ, s yaɛs-nneɣ, merḥba bikum. Ɛebd Ṣṣamad Buskut, inna-k ur tɛemmim ci Si Muṣṭafa, ra necni nazzu lḥasanat. Irɛjeb. Xayk ci qed ḥayf, merḥba bikum. Faṭima Zahra, inna-k جفن العين نسميه بالريفية أعرانضيط، أعرانضيط. Merḥba bikum, ma texsem ɣakum lafkar zi tina, Allah yerḍa ɛlikum, sfekkam-aneɣ-d, walakin cay axmiṭ af Saɛid aqt g lmubacir, waxxa g tsaɛt-a ifiran qa ɛedren, Allah yerḍa ɛlikum, ɛqir xas a Faṭima, neɣ mi jaza Sidi Ṛebbi, bac as tini xay Saɛid. Li'anna liḍafat tabbaḥin, kur ijjen mu xas iqqa, Saɛid netta dayman aqat firun-as yaɛẓem. Idan, duma ɛizzen, sɛan ṣṣawt-ines, ad ɛdiɣ kamira n Saɛid, qqaɣ-as msa rxir, nexẓa wac tesrinaḍ. Msa rxir a duma Muṣṭafa. Merḥba bik xay Saɛid, neqqar-ak firu-inek, lbernamaj yebda, ibriɣen aqa-n akineɣ, ɛni tweḥcen ad ẓaren ḥara jdid, walakin aseqsi amezgaru, mux dak nniɣ i ǧinit, mux as-nniɣ, yeɛni lbernamaj yewweḍ ɣa 10000 yiwdan, ur ssineɣ as-d-rnuɣ waha, 10000 yiwdan waha, niɣ ẓrit en général 22000 waha, ixṣa ad ẓaren kta, yeɛni en général, man tɣuri, niɣ man lqira'a da s-tegged nnumiru-ta wan, tin neɣ l'arqam-ayna, firu-inek. Ahlan wa sahlan duma Muṣṭafa, ahlan wa sahlan aytma nni iḍfan Redas TV, ahlan aytma nni imi teɛjib lbernamaj awaniti, awi-d ɣak, bac ad nsemsagaɛ ifiran jar-aneɣ, tmaziɣt-nneɣ. Amu qqaɣ rebda, nessawar tmaziɣt d ict, walakin g rebɛa n dwalatin ur ntemsefhim ci. Duma Muṣṭafa, qbel ma ad ssiwreɣ x useqsi-nnek cek, qqaɣ-asen i aytma nhar-a d axras wis tnayen, aqa-neɣ nemsagaɛ ɣa 8, amu dakum neqqar rebda, necni zi nhar n ssebt, kur ssebt, kur uss n ssebt ɣa 8, ad nemsagaɛ, ad nemhawaḍ jar-aneɣ, semra zzakum, ncuɣa min dakum ɣa iniɣ, ɛawed nec qqaɣ zgi jjitin, qqaɣ-akum i kenniw, bac ad nesmun manaya, ad nthella s lhawiya-nneɣ, ad nthella s tmaziɣt. Duma Muṣṭafa, mara lbernamaj-nneɣ waniti yewweḍ ḥetta 10000 iwdan ẓrit, ikmer 22000 cijjen xas, matalan, ḥedd iẓra ksa zi-nni aktar, manaya yetɛeqqab ijjen ccukr Redas TV tamezgawt-nni ɣa ǧǧan mutatabbiɛin bezzaf. Wis tnayen, annahu lbernamaj awaniti, maci n Saɛid, wa innama s kulci Imaziɣen. Ixṣa ad tessen di radin, ṭṭasen zzayi aytma zgi Messenger, zgi Lǧazair, ijjen aytma, iɛjeb-asen lbernamaj awaniti. Din ijjen duma d Gzayri, yenna-k qa nec teggeɣ lbeḥt gi manaya, ɛejben-ayi wawaren-nni bezzaf, walakin rezzu, ad narzu mara bezzaf, bac manaya ad ifid waxxa d iwdan nni ǧǧan teggen lbuḥutat-nsen. Zgi manaya qqaɣ aytma suytma, ur steɣrabet ci mara lbernamaj awaniti yugi adat, li'annahu maɣa d lbernamaj-nkum s kulci, lbernamaj Imaziɣen mani ma ǧǧan, lbernamaj i yinni isḥissan i wur-nsen, i lhawiya-nsen, imi neɛna netnin, maci lbernamaj ikka zeg umeẓẓuɣ-a, iffeɣ zeg umeẓẓuɣ-nni. Amu tessnem, d warayen iɛdan, nessiwel x texrast tamezgarut, ara nna dak-s mejmuɛa d bezzaf d awaren nhar-a bac qbel ma ad raḥeɣ ɣer texrast wis tnayen-nni, texrast wis tnayen, ad iniɣ ci ḥaja, mix nessiwel d warayen iɛdan, bac aytma ara ukidin ci d warayen iɛdan, yemken ad sejjen awaren, mix nessiwel d warayen iɛdan, d min ɣa nini nhar-a. D warayen iɛdan nebda deg texrast-nneɣ tamezgarut, x ataras. Nessiwel x utaras. Ataras s tmaziɣt qqaren-t i linsan. Yemken ad yiri d tawsent, yemken d awsem, d tamɣart, d aɛgas. Maɣa, li'anna rebɛa n ssaɛat ara nessen rejdud-nneɣ, Muḥ, inna-s i Ammat, inna-s i Faḍma, inna-s i Ɛwica, inna-s i Ḥabiba, kka ffeɣ barra, qa ẓareɣ ij utaras dihan, qa iteḍhar-ayi-d wawraf-ines, ma d aɛgaz ma d tamɣart, awraf, awraf, hiya d silhouette n bnadem s tmaziɣt, neqqar-as awraf-ines, niɣ silhouette-ines, niɣ forma-ines, ma muxi teḍwa, yemken ad yiri d aɛgaz, yemken d tamɣart. Idan ataras, qqaren-t i bnadem, linsan. Maca, d warayen iɛdan ara nessiwel ɛawed x min dag-s g wudem. Qbel ma ad ssiwleɣ x wudem, udem qqaren-t i lwajh. Rebɛa n ssaɛat neqqar-as iwa, gas udem ifran. Wa ssedḥaɣ, u seqqac yamin, gas udem i baba-s, gas udem i yemma-s, gas udem i wečma-s. Walakin qbel ma naḥ a wečma-s d yemma-s d baba-s, akum d-nini ɛawed mix nessiwel annahu, tsemma d amɣart, mux as-neqqar s tmaziɣt, neqqar-as d ameṭṭut, neqqar-as d arbat, neqqar-as d aweǧǧit, neqqar-as d aḥamuct, aytmatneɣ ɛawed gi Lemsama qqaren-as taḥramt, qqaren-as awtem, awtem, din aɛgaz, din aḥamuc, din aḥudri, din bezzaf d yismawen i ɣarneɣ necnin s tmaziɣt, neqqar-iten, mara narzu dag-sen mliḥ, ad nesterjeɛ, ad nar awaren-nneɣ ara steɛmaren lejdud-nneɣ. Nec g lbernamaj awaniti, maci usiɣ-d ad sɣareɣ tmaziɣt, lla. Usiɣ-d ad areɣ, ad akum ɛawdeɣ mux remdeɣ nec tmaziɣt tarifit, ag laba-inu d rejdud-inu, d ma i ɛiceɣ. Rezzuɣ kenniw ɛawed, ad tɛawdem cway awaren-aynaɣ n trifit, deg umkan ma i tɛicem, mux d asen-teqqam imi bac ad nsemsagaɛ awaren, li'anna bezzaf, matalan, d akum nniɣ d arbat, u d as-t-neqqar ci necnin g Ayt Waɛli ɣer tarbat. Tarbat qqaren-as aytma ɣir Izennayen. Izennayen qqaren-as tameṭṭut, qqaren-as taɛerbat. Waxxa nḥiṭ Laṭlas, Taza, Laṭlas, qqaren-as taɛerbat i tmaziɣt, walakin ntegg-it rebɛaḍ ssaɛat, itawi-t-id wawal. Manaya ixeṣṣ ad nessemsaga s kulci, ad nejmeɛ s kulci, ad nessermed iḍawen-nneɣ, ad nessermed ixef-nneɣ. Taniti, ɛad aqa-neɣ g txwaṣit tamezwarut, qbel ma neddu ɣer txwaṣit, ɛad ruxa tarix d manaya-nni, wa ra nessiwer, nniɣ-akum lwajh, lwajh dak s ajeǧǧif, ajeǧǧif waniti ɣas qqaren-as agaɛyu, ɣas qqaren-as ixef, bezzaf n yismawen tkaɣ tmedwarayin iɛdan, i tamesrayt ɛawed min ɣarneɣ ujeǧǧif, ɣarneɣ aceɛɛur, ɣarneɣ aric, ɣarneɣ acentuf, nekk qqareɣ-as akka ɛessaɣ a bu centuf, akka. Akka ɛessaɣ a bu centuf, acentuf, aceɛɛur, acenkuk, azaɛkuk, aric. Walakin ij n tmesrayt wara-nni iɛdan tutuɣ s nessiwer ci min deɛna. Ij n aric, acu mi neqqar acentuf, ij mu ɣas neqqar, mu ɣas teqqarem kenniw. Necni neqqar-as ij uẓeṭṭu, mu ɣas qqaren zuṭṭu, niɣ azeɣbib, azeɣbib, ij uzeɣbib n aric. Ur ssineɣ mu xas qqaren imukan nniḍen, mara din ḥedd, zeg Izennayen, niɣ zeg Ayt Tuzin, niɣ zeg, mu xas qqaren zeg lḥiṭ n Naḍur, zeg lḥiṭ n Rrif lɣerbi, Rrif ccerqi, lḥiṭ n ccerq, lḥiṭ n lɣerb, ad aɣ-d-inin mu xas neqqar ɛawed, tsemma neqqar-as wella ij uẓeṭṭu n aric, niɣ uɣay da bu cenkuk x ujeǧǧif min da yeqqim, da yetiqqar rebɛaḍ izeɣbiben, wa, uksen min ɣa mecḍeɣ. Ayt Temsaman, uksen min ɣa mecḍeɣ, qqaren-as uksen min ɣa ḥadeɣ. Ad ḥadeɣ, zeɛma ad mecḍeɣ. Lmuhim, awar-nni ɣa ten-nɛerr ag-s nessiwer mara. Yemken Lumat Muṣṭafa ixs ad yini ci wawar, mara ixs ad yukc firwi aytmatneɣ, adfem-d x ttilifun, adfem-d x ttilifun, ad testeqsim, niɣ ad tinim mara d kenni wari-nkum, niɣ d awar-nkum g manaya, qbel ma ad nḍewweɣ, ad xraṣ tnehra, ad xraṣ tnehra, ɛad uksu di fci. فعلا لو يعني الرقم تليفون قد ورد، ولكن رعجوبة، عجبت عنديش الموضوع. يعني parallèle، موازي الموضوع، يعني عاد شي الموضوع. الأستاذ عبد الحفيظ أقلوش يسقسا غير إنك هو بيقى نفغور. روح قام وجه غيفكن. خاص يقول المعاني. هاي الناس قامت نفغور قادر خرا، غير، عجبتني الموضوع parallèle، هذول الشباب، ذول، خاكيكم كاس quatrième. رعجوبات. قد نساور مع الأستاذ غني. يعني، اللي كيسنا حنا تاع بعد خنا عزمي فينا ما يندر. ها، كاينك بوناجو في قان رعوني. عاد، عاد، خنا حاضر كريوين. الله يرضى عليكم. إيريم داك سعيد. الله يرضى عليكم، الله يرضى عليكم، أخا. بالنسبة لمحمد عبد الكريمي، إنك، تحياتي لمتابعي البرنامج والساهرين على إنجاحه، وخاصة المذيع والصحفي المتألق أخ مصطفى دون نسيان سهام، وأتمنى لكم نجاح من البرنامج لكونه مرآة نجد فيه أنفسنا ومجال للفسحة. شكرا، بارك الله فيك، شو بيحفظ. ولكن هذا الإعداد التقديم نساعد. الشباب، يعني، نشقى غاية، شنو تفيرة ثين توارك أخذ أخي بوطون، ومثلا أخذ وارك أخو بوطون، هاقا وارك أخذ، يتبانكم الرقم التليفون. إذا ندور أخذ وارك أخو بوطون، دون سعيد توريف، البرنامج يبدا، في خي سعيد، تحياتي. Aytma suytma, ad neɛqeb, ad nedfeɛ rayen direct gi txraṣt wis tnayen, niɣ txwaṣit wis tnayen. Qqareɣ-asen i aytma, ur tqelliqet ci, awar-nni n dukrawin, aqa-neɣ ɣarneɣ gi tmaziɣt bezzaf gi trifit, ɛad ɣas niweḍ, am wakken-nni, ncusiɣ-d s taselsul mani, ag s-neg tixwaṣiyin bezzaf, ag s-neg tixraẓin bezzaf, bdiɣ-d ruxa amux nniɣ deg utaras, tsemma ataras, bdiɣ-as deg ujeǧǧif, ismawen. Min ɣarneɣ kulci deg ujeǧǧif-ines, ismawen utaras am yassaniti, nhar-a ɣa d-ssiwreɣ ḥetta nneṣ, mu xas qqaren, d axraṣ wis tlata, ɛawed nhar n ssebt nḍen, ɣa d 8 ɛawed ag s-ssiwreɣ, ɛawed zgi nneṣ, taksaɛt ḥetta 2, zgi 6 ad nḍu ɛawed ad xraẓin nḍen, ma yitiɛic bnadem, min d-iqareb bnadem, ad neqqim rux gi taddart ɛad, ma yitiɛic utaras, d lmajal-ines ḍḍayyiq, tsemma iḥṣan, ɛad i ɣa neffeɣ abarra cwi cwi. Nniɣ-akum lbernamaj-a wa, ag s-irin txraẓin bezzaf, ṣebret akid-neɣ, walakin sahmet akid-neɣ ra d kenniw, s ttilifun, d ttaɛliqat, mret-aneɣ ci ḥaǧa, lianna nec maci usiɣ-d ad geɣ dders akum mreɣ, usiɣ-d ad ɣakum stafdeɣ ra d kenniw, d manaya trajiɣ zzakum, ad teksim ttilifun ra d kenniw, ad tesseqsam, niɣ ad tinim ci mesrayt d jdid, niɣ ad tɛellqem.